SU. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Amrita Reang, ang khe Takumani, ang khe to pore tong ou, Netaji Subhas Chandra Mahavidyalaya, Udaipur College o, khe aini. Chung sasaoh ni mung sa ma sa khe kri tong ou. Abo no chini Bru songnai pho ma kha bo chung. Jaga jaga wo chung educational awareness, leadership training, abo dei pha no chung bo no ma khe ou. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Amrita Reang. Ang to college pore tongmo khe Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur College o. Aini buskang wo ang joto no khe teacher, joto no khe. Next. Joto no sari kaham. Aini mung khe aini ata suno pho. Ang khe MBB College o pori ou, biology honours lanai. Aini aim khe teacher no. Mane teacher mo bai ya, ang pho keha aini jati no ang tisa nai, je ang nai mo le. Aini jati no tisa nai, ang pho keha nai. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Bobita Reang, aini para khe Dhananjay Para. Ang pore tongmo khe Amarpur Government Degree College, aini aim in life chungmo khe teacher. Next. Joto no sari kaham. Aini mung khe Praneswari Reang, ang pore tongmo khe Amarpur College o, hing khe aini aim in life khe lawyer. Next. Joto no sari kaham. Aini mung khe Estheri Reang, khe ang khe Jampui Kompui ni phaimo se. Khe ang khe Banchapur Govt Degree College no pore tong ou, khe aini choungmungma, aini aim in life khe to be a great politician, like ma'am Dolly Singh dei khe na khe. Thank you. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe bo Bismoiti Reang, hing khe aini para khe Lalsora, ang poremo khe Solita College, first year o, hing khe ang future o khe police officer ong chu. Dhananjay Chaudhary Para, Manikpur, Dhalai, Tripura. Aini buskang wo ongni mchumo khe professor, taoh wo ang snung tongmo khe Government Degree College, Soilengta, first semester o. Joto no khakchang. Next. Good evening. First of all, I would like to thank you to our BSM organizer. And my name is Narojoy Reang from Konda Tuisa. Now I'm studying in Govt Degree College, Konda Tuisa. And my aim in life is business and public workers. Thank you. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Josmita Reang, ang pore tongmo khe Solita College o, hing khe ang buskang wo mchumo khe teacher. Thank you. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Nojen Reang, ang college poremo khe Kailasahar RK wo, aini aim in life khe bo Indian Army. Next. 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 Joto no sarui kaham, aini mung khe Kanai Reang, aini para khe Khumsarai para, Damsora, North Tripura. Ang poremo khe Dharmanagar Govt Degree College, BA first semester, Education Honours. Aini aim in life khe IPS. Education, perfection already in man. Next. Joto aini bai no sarui kaham, ang pore tongmo khe Kanchanpur Government Degree College o honours lai ye, history honours lai ye, aini mchumo khe bo IAS. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Sukendra Reang, aini para khe Khaklaiha, to ang pore tongmo khe Udaipur College o, aini aim in life khe ang IPS ong nai. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe bo Rosmita Reang, aini para khe bo Joinaham para, tao ang pore tongmo khe bo Dharmanagar bo Degree College o. Arts o pore o, first semester o. Aini aim in life khe bo India Army. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe aini para khe bo Rampura para. Ang bo pore tongmo khe Dharmanagar Degree College o, first semester lai ye. Aini aim in life khe bo police. Joto no sarui kaham, aini mung khe Sunari Reang, para ni mung khe Ramkuna para, ang tao pore tongmo khe Dharmanagar Govt Degree College, first semester o, aini aim in life khe India Army, joto no khakchang. Joto no sarui kaham, aini mung khe Maheshwar Reang, ang khe bo Satnala Kanchanpur North Tripura ni. Ang poremo khe bo education honours lai ye Dharmanagar Government Degree College o. Aini aim in life khe DM. Joto no sarui kaham, aini mung khe Yujana Reang, ang poremo khe Dharmanagar Govt Degree College o, aini aim in life, aini para khe bo Ramkuna para, aini aim in life khe doctor. Joto no khakchang. Next. Joto no sarui kaham, aini mung le juda se, abo Luchon Das Reang. Ang poremo khe Imphal University ya, takle B.Com honours khe nai, CA pho khe tong khe khe sungmo no khe sungmai ya. Isor asirbad khe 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 mai nai. Dhonnobad. Next. Joto no sarui kaham, khe ang tao khe aini para khe Cherai para, aini mung khe Khojirung Reang, ang tao Dharmanagar o college o ang first semester o, ang aini mchumo ang tao pho sabai ya kho, ang no chung tong. Thank you. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Putrajit Reang, ang khe Satnala Kanchanpur, North Tripura ni, ang khe ro Dharmanagar Govt Degree College o pore tong ou, BA in Economics honours lai ye, aini aim in life khe SDM. Thank you. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Umarani Reang, ang Damsora North Tripura ni, ang khe ang tao first semester o pore tong ou Dharmanagar Degree College o, ikhe ang buskang wo mchumo khe nurse. Khakchang joto no. Joto no sarui kaham, aini para ni mung khe Bokapha, aini mung khe Elina Reang Molsoi, ang poremo khe Government Degree College, Santri Bazar, ang chung buskang sungso tongmo khe teacher. Thank you. Next. Joto no sarui kaham, takhu rao mkro, aini mung khe Pankaj, panji khe bo Meska, khe aini para khe bo Densora, Dilendra para, district khe bo Dholai, tao ang pore tongmo khe bo Government Degree College, Longtrai Village, Solita. Hing khe tao aini ang aim in life chung tong khe bo BM, mane branch manager, kha khe ang tong. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Menoka Reang, hing khe aini para ni mung khe Bagaisora, ang pore tong ou Government Degree College, Santi Bazar o. Joto yapha le khomai ou, arphuh ta chrilai di, chrilai khe program chaya thou chini panda. Next. Sarui kaham joto no, khe aini mung khe Pendro Reang, tre ang poremo khe Amarpur College o, tre aini para khe Sastri para, tre ang future o khe ni chung tongmo khe business. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Rupasri Reang, ang khe Kanchanpur Government Degree College o pore ou, ang khe bo buskang wo jati ni bai kam khe chu. Next. Aini mung khe Laden Rexok. Aini para khe bo South Tripura District, PS Santi Bazar. Monu tui hor chung para se ang khe. Ang poremo khe bo Udaipur College. Ang le life o le government job no khe chu ou. Mma-mpha no yakgu de simai no hing ye saohthaihmo bai taoh jora wo first semester kaphi ja ha. Thang ja ha. Next. Joto sarui kaham. Aini mung khe Jessica Reang. Buskang wo ang chungmo khe designer, ang Kanchanpur Government Degree College o pore ou. Next. Joto no sarui kaham. Aini mung khe Kelvin Reang. Ang future o ong chungmo khe bo photographer. Khe Damini Reang, aini panji khe Molsoi, aini para khe Bokakha. Ang to snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o English honours tui ye. Ang khe aini dream khe teacher. Khakchang ha joto no. Joto no sarui kaham, aini mung Sonali Reang, aini panji khe Apeto, aini para ni mung khe Chakrukuh para, ang to lekha snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar College o, ang buskang wo mchumo khe richamung bai samung khakchang ha joto no. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Priyodita Reang, aini panji khe Raijak, aini para khe Ramprasad para, ang khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o pore tong, English honours, aini MI dream khe bale business. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Santona Reang, panji khe Meska, aini para khe Ujalagan para. Ang to snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o, aini buskang choungmo khe police aro ongmai ya ongmai ri si ya khakchang ha joto no. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Sinton Reang, aini para khe Purbo Satnala Danga. Ang poremo khe Kanchanpur Degree College. Aini future life khe bank manager. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Elina Reang, para khe Sokma para. Ang snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o, aini dream khe police, aini panji khe police. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Desmita Reang, aini panji khe Bsa, aini para khe Karbi para, ang snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o, ang khe philosophy honours tui pore tong khakchang. Next. Joto no sarui kaham, aini mung khe Priyojit Reang, aini para khe Chongpring para, Aini meska khe. Aini panji khe meska. Ang poremo khe Santi Bazar Degree College o. Asuh no khakchang ha joto no. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Dipia Reang, aini panji khe Msa, aini para khe Karmi para, to ang snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar College o, ang ong tongmo khe teacher. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Robita Reang, aini panji khe Meska, aini para ni mung khe Gonosi Reang Para, Santi Bazar, South Tripura, ang to pore tongmo khe Bilonia Ishwar Chandra Vidyasagar College, honours tui, English honours tui ye pore tong ou. Aini aim in life khe bo principal. Thank you. Next. Aini mung khe Horilal Reang, ani graduation le bo year no complete khe, abo no je thanngmo sarmai ya thanng mi to tini sa sadi khe kasa thanng se ma. Akhe to B.Ed khe no pura plan khe tong. To, bebo ta, chakri bakri khe mani wa pho mai mai no ye exam rao ri bai tong. Ang pore mo khe graduation complete khe mo khe Santi Bazar Government Degree College ni. Asuh no khakchang joto no. Next. Joto no sari kaham, aini mung khe Jomuna Reang. Ang pore tongmo khe Udaipur College o pore tong ou. Ang choungmo khe bank manager. Khakchang. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Ibirong Reang, aini para khe Duksing para, ang bo snung tongmo khe Udaipur Netaji Subhash Chandra Mahavidyalaya o, aini aim in life khe India Army. Next. Aini mmung khe Surojit Reang, ang Dharmanagar College o Chemistry Honours la pore tong ou. Ang TBJE exam Tripura Joint Entrance o crack khe ha, buskang ni aim khe aini MBBS. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Dormi Reang, ang khe Wainthung para ni Samsora North Tripura. Ang pore tongmo khe Dharmanagar, khe ang mchumo khe bo teacher. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung Rupodro Soron Reang, poremo khe bo first semester, Government, Dharmanagar Government Degree College. Ang khe main honours lai pore tong ou. Aini favourite subject khe maths, ang main honours lai PhD. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Somlukti Reang, khe ang poremo khe Dharmanagar Degree College o, aini para khe Bisi para, khe ang choungmo khe police no. Khakchang. Next. Good evening, everyone. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Kalpana Reang, ro Ambassa ni no, hing khe ang taoh wo pore tongmo khe ICFA University, Department of English. Aini buskang wo choungmung khe professor. Thank you. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Kopilung Reang, aini para khe Jiyare para, Damsara, North Tripura, ang poremo khe Belasora Ramakrishna Mahavidyalaya, College o pore, tamo first semester class. Next. Joto no sarui kaham, aini mmung khe Donita Reang, panji khe Meska, para khe Korbo Kilonji para, ang khe BSc complete khe ha, tao MSc first semester. Mata aini imang khe ang choungmo khe doctor. Next. Joto houhgra rao, pa rao no aini kha bai khe khakchangma yaphai ou. Joto no sarui kaham. Ang khe bo to Santi Bazar Degree College, third semester wo pore tong ou. Joto se to chakri. chakri khe mchu khe. Koi khe abo, joto se chakri khe mchu khe. Ang khe to, ang khe businessman se khe mchu tong. Rubber businessman khe ma tongnai ana. Chakri rao no mai jang ya, abo sob thai nai. Khakchang joto no.